Dak jadi kamu paulio diamu aji-ajian manang gana-ganan. Jalang jadi kamu pajojoko diamu tiang bain pagningotan. Manang batu bain panoban-noban di tanomuna. Lau maksud batu si ayau do Adonai debata munai. Ikon kadotan muna do akari sabatu. Jala magmulia bainon muna inganakuna badiai ayau do Adonai. Molo magparang yamu di bagasan akka tugaku. Jala digadoti hamu akka tonaku do patu paunakai. Jadi leonoku matu hamu udan ditiki hale hetanna. Jala leoni tano ima. Gogona hau diladape leononna ma pagbuena. Jadi tuk ma pak taunan muna sia tiki pak digion. Satu tiki panapuo di pagbue ni anggo. Boti mose tu tiki panabuon. Jadi panganon muna ma sagu-sagu muna magadu bosuan. Jala maksonak-sonak kamu maringan di tanu munai. Jala baenoku ma makasonangan tanoi. Asa sonang hamu modom. Jala ngadong padonggoti danggo sahalak. Jala au man yapot akka binatang nagahat sia tanoi. Podang ipe dang jadi pasu-pasu. Dang jadi pasusah-susah tanu munai. Ikon lelian muna do akka musuh munai. Asa magagian nasira di hadapan muna baeno ni podang. Ikon 5 halak siak kamu mangalele 100. Jala 100 halak siak kamu mangalele saloksa. Ikon magagian musuh muna di hadapan muna maghite siap podang. Jala magpanata mau tuhamu. Jala tu pahaku mau matogop mabue. Asa pahoton padaktu tuhamu. Jala panganon muna ma namusang. Jala pawagon muna ma namusangi ala na ibagui. Jala pajojogoku maingan aku di tonga-tonga muna. Jala dang magbias-bias waku mirahamu. Jala au magdalani tonga-tonga muna. Jala au gabi debata muna. Jala au gabi bangsokku. Au do Adonai debata munai. Nau manogyo kamu wasiat tono misir. Asa unang beamu hatu ban nasida. Jala nunga au mabonggolon hau ni au gamuna. Jala au mapain maksi hokot lak kamuna. Alai tumsura dang ditangyo kamu au. Jala dang diulai kamu sude akka tonaon. Jala tumsura ditoisok kamuna akka turaku. Jala magbias-bias kamuna bida akka uhupu. Kabedang diulai kamu sude akka tonaku. Lam diosiamu tahe padan nau baini. Au peatong bainoku matu hamu songonon. Maglulu mau dopak kamu. Maghite sian hasong goton. Sai tiagap dohot pane-pane. Pola lotok mata muna bainonna. Jala malapot ate-ate muna. Manggopo sabing bodi muna sabuhonon muna. Sudah doi panganon ni musuh muna. Aut pausok boikum mangalohamu. Asa tuduk kamu bainon ni musuh muna. Jala halak na makagigon hamu. Manggom-gomi hamu. Kabiribe mapugus hamu. Atik pe soadong na mangalele hamu nanggo sahalak. Tumsuga laos dang ditangyok kamu do beau. Lope pitu hali lope pisangoku hamu. Ala ni dosa munai. Losau mapaje polun hajuka to ni gugu muna. Jalau mabain langit muna hira gabe bosi. Jala tanau munai hira gabe to baga. Asa tunga gopo saping halo jau muna. Jala dang beli onon di tangan muda gogona. Akka hau diladakpe dang beli onon na pagwena. Tungsuga los mangalo do peamu do pakau. Jala dang holo hamu manangi onau. Do pipitu hai do petuguku tu hamu. Hobak tu rosa munai. Pamasaoku ma di tonga-tonga muna. Binatang nakasian harangan. Nama baik kamu punuh. Dok mangago pinahan muna. Dok pawo bilangan muna. Dok mabain tagulang akadalan munai. Tung suga lau solo do pehamu makangolu ko pisang-pisang nasian nau. Los mangalo do pehamu do pakau. Tol-tol ma do ko hakum mangalo hamu. Lope pitu hali ma pandowiku tu hamu. Ala ni dosamu. Au sadiri pakon mangalo. Hamu podang paktu bolon.
mangalulod padang naubaini. Tung suga magpungu-pungu hamu di bagasan aka huta munai, tongosokku mabiguat tuk di tonga-tonga muna, jala pasao toku hamu tu bagasan tangan di musuh. Ya dungu ponggolo tukul pagbohala siak kamu, kebe sapuru pagopuan magmasak goti muna, di bagasan sadaliang pagmasahan. Pola magtibangan paulawon nasida sagu-sagu munai, laos panganon muna dunian, alai dang burong. Tung suga laos soto itangyok kamu dope au maghiti siani, tong dope au mangalo do pakau, totol mador waku mangalo hamu maghiti sian rimas na magsigogog, jala lepit situtu hari dope hamu tagu waku ala ni dosa munai. Ikon laos samu mangatu sibuk ni anak muna sendiri, do sibuk ni bogu munai, laos sau mangaku pakon aka jogo paksatian muna, dok maniapun aka tiang panoban muna, jalau mangaryokon baki muna tu atas ponggol-ponggol ni aja-ajian muna, laos magbias-bias magwaku midahamu. Jala tagulang mabayanoku hutamuna gabe halongonan, jala loaoku ma akainganan muna na beriyai, jala dang belo mogwaku manganggo uap na khusus ya kamu. Au matutu mangulak tanoi, pola taka totong alani musuh muna akan magingandisi, alianggo hamu pasirahoku ma tu tonga-tonga ni aka bangso pagbegu, lao sao patiop-tiop podang na ni upat mangyak kamu siat pudi, asagabe halongonan tanu munai, jala tagulang aka huta munai. Disima sobu wani tanoi, di aka sabat hatalunanna, saliling tagulang dahe, ujuamu di tano ni musuh muna, disima tutu maragi sabat hatalunan tanoi, jala sobu wana di aka sabat hatalunan nai. Saliling halongonan tahe, maragi sabat hatalunan tanoi, ala sotak baisa maragi sabat hatalunan, saliling kamu magingandisi. Ia tu jolma akan tinggali siak kamu, patubuku magawag hagurogon di tano ni musuh nasidai, asa pagdegas ni sada bulung mangalele nasida, asa mapogus nasida songokala na niyak ni porang, jalan magagian nasida, atik peso wada na mangalele nanggo sahalak, jadi magtinggang kamu ganu binai ni dongan na, higa na niyak ni podang, hape soadong na mangeyak nanggo sahalak, jala dang mana kamu jongjong di hadapan di musuh muna. Ikon mago hamu di tonga-tonga ni aka bangso pagbegu, jala sudah hamu panganon ni tano ni musuh munai, ale akan tinggali siak kamu, ikon badade do binai ni haja hatona di aka luat ni musuh muna, aka haja haton ni puna sida pe, ikon manginona tu nasida ubain madade nasida. Alai molo tung diduk nasida haja haton nasidai, dot haja haton ni puna sidai, nama kuturi nasida do pakau, jala dipatakan rohana mangaluau, arana huhut ubain hehe do hotau mangalo nasida, dok mabuan nasida tu tano ni aka musuh nasida, angget tung di poduwa nasida na sotak sunadi, jala di halobo tugu-tugu ala haja haton nasida, jala magningot mau di padan na ubain itu si Jakob, si Ishak, do tu si Abraham, magningot tau huhut di tanoi, alianggo tanoi, tung di tiga lohon nasida, halo mohonon nama agi sabat hatalunanna, ala tagulang doi binai nasida sendiri pe halo mohonon nasida do tugu-tugu ala haja haton nasidai, ala nauti noisan nai, tutu aka hupu jala magbias-bias rohana mida aka turaku. Alai nang tung sura pe nang sat nasida tu tano ni musuh nasidai, tang bolokonoku nasida si tutu manang magbias-bias sau mida nasida, anggo tung maniapun nasida si tutu lau mangubah padan na ubain itu nasida, ayau do Adonai debata nasidai, ingotoku mahutu nasida padan na ubain itu pun nasida pagjolo, uju na hutogion nasida kuwa siat tano misir di hadapan ni akka bangso pagbegu, asa au kabe debata nasida, au Adonai itu tu, imah ka tugan dohot uhum dohot patik,
aka na pinatidang ni Adonai pagsajian na tu hara Israel di Dolok Sinai maghiti-hiti tangan ni si Musa.